Punam Ching Machamani Turela Sobagi Torbal Mafama Madani Mahakasi Kayali Rava Kanana Su Haivangamde Ngamnafam Su Tokte Aduda Hashima Kaidi Makangne Mahakasi Sahili Sing Anigi Mamangda Maitrava Kasida Kanglay Sana Pungayo Lahaina Powringay Kanglay Magi Atia Makoida Tokiba Koro Angan Bakaya Kayaga Singlo Sakang Naraklava Chingni Kangnariba Matamassimaki Manungda Singlon Kaya Tem Kre Palon Kaya Pum Kre Turel Kaya Laichan Kre Umang Kaya Ko Kre Matamna Madi Hanagi Hana Matamgum Adum Maraire Adudi Matam Magi Mapamdadi Kutiravra Nate Matam Nabu Tanagi Mapamda Kutiru Gadage Matam Gimitiang Amada Polam Chama Poi Milay Amada Chama Mangi Adudi Itil Lamana Kongol Chama Tha Ihan Namana Kongol Chama Yot Isien na sanabagum matamma na pangsan sanabra Nate Magi Thogay Layduna Matam na Makoybo Pusilakpane Mahaki Thodang Loyduna Mana Amuk Makoybo Putokibane Matau Tien Makambuna Tu na Mangki Matau Sang Makanglupna Kuina Matam Iroine Punam Sing Matau Sang Basingi Pankaidale Aduna Matamna Magi Kada Kuthibagum Tawani Singasi Singjam Nate Masi Taibang Malang Pangi Lamjum Nungni Magi Minkayasi Warak Larikni Mana Magi Kwanai Deva Marona Achatta Thok Pumbada Mipum Kuding Tingna Magi Minkayro Liri Yang Hanba Yang Kuba Machin Manauni Mawani Asi Kanglay Sanapung Gining Thona Pokpane Mama Matagi Kuizina Payal Satpane Yang Hanmana Ahanne Yang Kubana Tomane Mayamana Manau Dagi Koro Masing Panayam na Hannawi Mayamba Si Ay Haibawakalna Mangoy na Lampay Chat Pamyongni Mana Manau Wasilay Rabade Pambalwaray Chelabay Ning Manawa Siloy Silage Kalle Mapaning Tau Mamalay Malay Rivanina Apong Ramdadi Yaroy Dore Haibamana Ure Aduna Amambalambi Yamayangatle Matamasida Kangla Mangda Porungba Mahawe Upala Si Sawe Nongdol Ket Nawangi Uzawa Sigitonda Kakiel Lamamahumsay Mahakasi Laiway Bo Sekne Maming na Kakiel Mingam Bagawe Madi Matam Ahumwe Lepak Ning Tau Sen Bo Sekne Mahak na Ning Tau Maray Tagane Lepak Maray Tagane Sagol Samu Maray Tagane Haibatay Kari Taure Hairaga Lepak Cheng Hong Lay Chow na Pangane Adusu Mahak na Hek Tamatahi Yang Hanmana Manawasi Usek Kasida Langhanduna Halage Ningli Mana no Matanza Chavada Manaw Yangduna Haire Isanaw Yang Kuba Komay Takpanangbo Tabara Yang Kuba na Kumay Isabi Kari Koloy Viningba Takpi Bayagani Chalu Aton Paurungba Kaduna Kagyal Mingambagi Maru Lokluso Ichininaw Chasi Sidayay Nadayay Haibado Asini Asi Sarabadi Ichininaw Suksi Siraroy Nasu Nararoy Punsinung Sangna Laypak Puduna Palagadobani Kariwanoy Shavi Asidi Langhidaba Usiekni Mangonda Langurabadi Kanglay Sanapungdi Mitna Kupada Kyaw Mangadoribani Ishanaw Nang Yole Nang Aigi Imakak na Pokpane Nang Ginafamdadi Aigi Atang Koronong da Kapade
Malem leidasu tafade tangjaluok nagadabane. Yangkhuba param puram chat punmana upal mathak kakre. Kagyel mingamba marum marure kauru leikhada machinjak tariba kagyena tauribadu ure. Sagal tufang khaptuna pairakle amuk aniratang khappada yorakle. Akairam kauba chattaba lai gumlaba usiekne mana Yangkhuba yengduna hairei. Ipa kari nungi aigi saigol lamla lamleba. Yangkhuba do tabada kibana thak thak nikladuna khumei. Iyambagi yathang luda thong aina nangina saigonda lamla lure. Aigi hipuk thok makti natte. Adubo aina yoloba haibadu mathok labanina nangna tauge haibadu mak taubiro. Kagyel mingambana nungdaduna yengle. Khangle aduga hairei. Chumme nangna yonge yon manate nayambana tauda fadein shen mane. Yambagi yathang nauna pubade param chat puram chatne kai phade. Se ai wa haige tau ipa. Nayamba si aina mangaire haiba mangoinare lamphai chatle. Nangi nathwai longup tange leplabani. Nama leima napa ning thau leiribani na aphong ramdadi yararoi. Arol lamda yenge ning nangbu hatnaba tharakpani nang hayu. Aduga nang nadi langu phade nasa hingnaba mayengo laigi wayen lakani namai soidana pakani. Chalo Yangkhuba maning sa honjare tanna kumlakle. Mayambada marum mamata leiramdre hayeng amuk yengsi haiduna kari khangdaba sa nungai taba amatta uttana leire. Manauna kagyenda siraktrabada yanghanbana khale. Mabu kakyenadi halaktre. Huzikti aina kari karam mabu hatsige. Tumba hippa phauba mangonda changdre. Mamaida wakhala malakle. Yanghanbana manau yengduna haire. Isanau panthaudi ahal matam wairakle. Magi kurela matang chansi hayeng ining thungdaba yai. Yangkhubana khumi. Phai kaidobage isabi. Madudi yamna phaba wani. Machin manau anina singjang khutta pai. Pamel uzawa mayale kurena machale. Ku chanba loirabada mayambana manau ku chalage ning mabu yengna haire. Isanau waba makhai wana challaga hayeng panthau sarep charamda nungairoi. Nang amuktang manungda hippu yengsi. Mayambana mabu kumai tuduna hatke ningle haiba uraduna Yangkhubana khumai. Isabi aidi angang matam moibanina panthau magi sarep phangdre. Aina hippadi arepa khangloi. Nangdi panthau samanare. Nangna hiplabadi ningthina khangba hekta mangamlagani. Nangdum amukta hippu yengsi. Yanghanba machinna putharurabanina masagi langda thujare hippa tare. Hiple tanja sida Yangkhubana kumai thok chansil hui tantha thajil haire. Isabi nang aibu warauba yade. Nangi nabukasi sengoi daure. Nahak thaktagi sagai mutkadauri kagyal mingambana talaktuna aina nahana khanglabani. Adubo ayase nangi I makhakna pokpane aina nangbu nungsidaba ngamude. Nangi nabukasi pharakkadra khanbabo phalaktabana mathengle. Nangi naral napot phare. Ngasi haiba nong sidi nangi naraibakna puba mafamda chattuna paluro kanglei sidade leipade. Asi haina Yangkhuba kurel adu thongatuna minu thong tana pure.
thong yaurabada mana ku adu tapna isingda intorakle yang hanba sibaga changbaga sibana nakle haiba ure manawda lanman mana lai gi wayel lakpani khal manaw bu saurudre matam kharadang hinglingaida magi aroiba pungpham angai danaba kharadang potha lonaba lambi edo mana yengjarakle manaw kongduna haijarai ishano nangbu tabara ai nangonda yamna yonkre nangi naral amatta leite nangna aibu thariba mawong asidi aigi iram chatki achabanina sibaga changbaga anida sibana naklap leire siba angai nabadi waragani yambagi punsi asi saikhamnarage aigi molang makhada tawdri lehoba adudi pirao yangkhuba ku jingkhale maran maigai tam mayambagi tawdri laurure chayom kharasu yaurakle chayom tawdri pina mayambada haijare isabi nangna kanglai mapuai aina namkhawai palabani yaknaba ising changbangam loidobane adabo nangnadi mahu pubalin oirabanina param puram mutpatare nangbu thadoklabane waraugano nangi tawdri asida leire aduga sayom masina nangi panthung yaudri makai khara chindam nau nangi narai vakna chingbalam khonglai thuna panthung na potharu khayum mana kubibo oisano asi haram laga kurel adu turel mayai tamna inthorakle yang hanba isiel iroina na tawtharakle mayamana tawthakiba ubada yang khuba nungai raktre kurel chingna muk yeng turel amuk munna yeng haire ithung khonglei kandabi lai je turel achouba tawthariba kurel se nangi irol nungda chanphade kanglei sana pungma bagi ahanba sana likthang oina ngai yauribani liklang likloi phade lai je nangna nambona magi panthung yaunaba thilluroko lamphai chatpa taibang nangnadi asi khangde do asi haina yang khuba kapkhre yang hanba mabukning nungsina tawdri khongna asum tawtharakle torei amadagi torei amalan pungoi amadagi pungoi amaka asum lakpana koro manamam nongja manasil nongan phung tawawai nongpok chenba khugaga mairam chenba unga menga kharam chenba turela chaubaga chilok napham ithai karakpana yata pham ithai turel ihan nai bada thongore ihal iroinana leisen tawrakle aram khorang bana choktharaba machindagi kamthorakpa hapoinaraba maningsa pangtharaba khudolgi khudat anigi matat naraba tawdri khol yang hanbagi awaba mapau kholbo inungi malangda ahiknana paudam lakle tanja sida ithai kairembagi macha hayaino laije ipal lokening thorakle tawdri kholado tabada koyeng yengduna nuja paimanungda wakhal tawrei khoyum kanagumbana thogrem narabara mamai thangda kurel amana isienda leisin na tawduna leibadu urakle tawdri kholadu sumadudagini haiba mana khanglakle ahanbada karino khanjane mamaida mabuk phaba ngamlaktre laije ironungda songthakre no jado kurel oina kon yetna laije ihotna hiainu kangphalda kakhalakle kangphal kakhalaga mahakna kunungda yengduna pauhanglei kurel ya hipliba nangbu kanano kari nungi mikhol tarabada yang hanba pukning khajik lumjare kunungdagi yaware kana werigaba na hakpo nungsi na pau khol tabade noza chingoi paumele kon na paume na sine kumai dangdi hangbi khoba
adu tarabada hiainu maran tamna chenkhre mikup mada thanglen khutta pai khonglei kamjau hul chelakle kumai tanna phalakle kumai thak phalak pawai pakhang leisabi ani adu mamit mari du chanare ngai hak nungbang nare kari thoklagaba hiaino ngakpana kham thengle nungsi nungolaba khonphamna yanghanbe yengduna hairei ibung manba nangbu kanano kari nungi ichan manbi koloi aigi yanghanba kawi ipana aigi kanglei pungi mapuni aina inauda yolubana awapam asi purubane nangna aibu kanbire aina nangi kari hiaino magi thamoi nungda nong thang ama thakyaina chinban nokphet tawna hairei atai kari pibige haibadi khangjadre aigidi phangzari ngaida akhunba sida paisan horaga loire yanghanba kari haironi nungaibana kokleina malem laimai thakta haitharakle hiainu na thada kol mabu laikanarakle ngaihak asum wan tharuraga mahak mamit tapna panglakle adubo mangla taibangla adudi kongbul taba ngamdre kongbul khara taraklabada awoibara hangjage ningmuba pau hangjaba ngamkhidre mamit tingkak yengduna leirakle laibak thiba haigadra phaba haigadra khangdraba ningthau macha adu hiaino adu urabada khangle nungsi menglaba khonphamna hairei kari paima nung soinabage manja haina wahauge manja nangbu nungsiba nanau aigidamakta khayum magi nongdamna nasanau khatna semlang khurauna pungoi khara awafam tarubane chalasi yanghanba matam asida kari paukhum ningai lei nungaibana nungbangnaduna machin marai phakhrabane hiainugi haina tungina ithai kairembagi konung tamkhre hiainu masabibu mapaning thau kaijau nungda lot thamna heirang lonjamina leirakle korau singbum yamlakle loidam thabum pharakle sahi kumlang talakkadaure pamu nungsi anina taujing lonjamina ngai heirang heiru pankhre khoiji mihon langkhre noja chenglo olakle kairemba pai manung seng nairakle macha yengduna hairei langlen nangbo ipana chenglo saktam onawi pai manung jengba kari lei ayo pan mana kari lei ipada koloi pausengo hiainu kari khumlogani kari emata khumba leikhidre kairemba chingnaba sum helakle kupna yengsilakle taujing lonjana khoiji mi hon langbani khangle saurakle kairemba aigumbagi chabo heirang lonja minaba lairang lonjin minani kalliba kanano khanganida achatakom mikup nahum singna yengba horakle kairemba magi masanupina kairam toina pangba urakle nong makauba nong nungthil talak koibada hiaino masabigi tara chayom lona yom kairam pangna ure kairembana khusu thang tanbai paiduna nason piklapna inarakle yanghanba masano chenglo ubada harau momon nokchaduna hek thorakpa nungsi koloige masinban lenge hek torakpa du maktada kairembana makhutta thang paiduna kainung tamna hunjelakle magi saum phangbada yanghanba payama pot amagi marumda sat hek lesin thupsin khre kairembana madi uhauda macharomda yengakpada chayom khutta paiduna pai manung thaknana lepadu ure saure sauna mamit I kana masanupi yengduna ngangduna haire I kairemba ai sharam thok kanagi chayom no adude hiaino kibana thak nikladuna khumjare pantho kanagi buoigadage aina tara charamna raduna chak waijage tawjabane
Ningthau aigi isana konung natrabadi chak waifam leitre. Phai nangna aibu namduna taujing lonja minariba nupado yengu aina mabu ek phangba numitta aigi thangai asina magi mangakado tubat kakkadabane. Asi haina magi thang adu hek haibada yanghanbana thupliba payami pot adu tubat hek kakle. Payaga konana yanghanba makok kakre akakpa makok na kaigi changthakta I kam na tare hiainu paima khongul tadana mangle haithakre. Kairemba pumak ngakre angakpa makok adu muk yenge masada muk yenge khongul tade mamaida mihol tarakle. Masagi awaba ubada pai mamagi nungbangle akokpa kokki ningthiba ubada pibuk magi khoirangle. Kairemba ise phatteda pingida pamuida magi nungdamlaba thamoi kaplakle. Tamthiraba aigi saramsat muttaba oirasano ngasi kawrongdagi payami pot nahakna nihat haina kauduna aigi tamthiraba ipause ningkhomlakpa mirol pummada tamhoro. Thawai shokna launa kapkhre kairemba adu nongdagi payami pot po mihat haina khangnakre. Nongdam thiba yanghanbagi awaba misibo malemda tattana tamle. Nongdam thibi hayaino wana matam lelakle. Khudang pifam naina nuza magi mapunsi ningsa phuina sahona panthung yauba ngairakle. Asomdana magi makum matha surakle. Hiyaino mamit mamai pangle pari ama sale. Waraba nuzagi punsi potha phamamadi phangjare. Angang asi nongma ham chaurakle. Kairemba masagi awaba kharadang pothaba ubada haraure. Adubu kaya kuina ningaino. Tangjalinna mangak tingna tangai tarabaso khoina chatpa masinjangni. Kairemba khoi rakle. Angakpani taibang nangi ai. Angang asina asum saurakpa uraga kairemba nungaibra haibabo asum warakle. Nongma mapagi karong khutkum narani khanduna tumba hippa yasilaktre mahakto. Masanupina mapagi mawong adu ubada nuza pai manungbang nare. Karamba numitta mathadagi masa setkigadagi khanbada thamoi khrak kangkhre. Masabu mikup ama phawba thaba tawkhidre asum tawna sahi taramuk lelakle. Angakpani lamphai chatpa taibang aranba ma menaba aranba mathang thorangle. Nongma kairembana machanupi yengduna haire. Langlen napari si nathada konba matam natre. Nipa haibaside saram lalam khangdaba yade. Ipana mabo sagi sarol lan gilalon tambigane mapa mapugi parep puret tandaba yade. Nongma kanglay pungi mapu weningai leite haiba kari lay. Mapa mapugi khubamne karai aingonda piyo na chado. Asi haiduna kairembana angang khudang pai singlakle. Hiyaino yaroi daure haiba uraduna machakan mangamra yenge haire. Panthau nangbu tabara nasu ase tara chahindadi tamjakhige. Angang nidana charam chakham nagani. Kairembana phai thuro ai ngaige. Asi hairamlaga kairemba chatkre. Hiyaino na macha yengladuna kapli haire. Ipari nangbu saudriba nangi panthaudi kanglay pungi wango ning thongni. Namaibo piranga tayo na lelo nuzawoy bi namagi punsi asi pikhamnau tamkhibana napana sida lakpani. Napuna pai malin khabagi mahusha namai na chilok haudabagi thanglen magi thangdamoy panthau nangi punsi tenkham nakre. Haujikti nangna chaurakpa sida panthaugi mangsak talarani kiduna
na puna nangi yaibi longup talai imana di nangbu kaningai udre nangbu una makti na puna phana thamoi kanduna sho loi bangam loi matam pumna makta na pu thadana bo phana kaire ma changlakle ipa loi dribra chachi masu poduna khongsan khre torel torai hangatna achik pathiduna lakle kairemba lemlei ngaram tansinnaduna illangba horakle nungai leiba mafamda inlangne illadu palle mana ningba thungle hojikti masuda yengladuna harei ipa illasi palle lemlei ngajau lak patare nan thokhiba yade nang amuktang luptuna inkhom luso ipu ili chinge madu tabada angang adu mamagi warning singlakle harei ipu ning thau aidi laije iro nungdadi amukta su kumdri iruppa kaidagi haironi ai ili pairamge nang ikhom lucho kairemba chenba yadre lupatare lople hojikti asumaran yat pamapuna maral leitaba angang kange ningle angangi mabukta changle angang aduna mapuning thogi thangja mapan na mitamba longlen chilong mapan na ba nawa khuna pai mapu longmi tam laije iro nungda thintharakle ithai kairemba magi lalaudi thambu thamkho kaudem khol tabada mamanaba ningthau pumbana mihun chingum chenga naraba leirang magi matamgum tanauraba chahi taragi pambomda mana laluningai mathwai tha mapunsi ithakna tolomthi asum maralanina masu mapuna sayeng pambom ngana khibado chingai gi khongda torel gi inungdani ai gi khongda lanjadaba masuna khayom magi nongdamna lamphaiba mapu namkhi achum maran yatpa mapuna taibang lumjage ning chingai gi imaida chinaida ba khorjaina yeknaida ba mayekna ikhi pu nam ching adu nongdagi chingai bu punam ching haina khangnaki li asumna punam chingna magi ningkhairo mana nakong khudingda na pachikna nungsina hai kaujan thiba tengbal kari nungda lan phade kaidau nungda phai phade aran bana mangjaba achum bana palauba mapu magi nungdamni ai haibana mangoi naduna achum maran yaliba amam aral khairiba mapu mabu lang phade lang heidaba mapuni mitlam chama mitpangna ahing nungthil mitchengna achum bana kaida tai aran bana kaida tai chetna senba mapuni udabana kadaino khangdabana karino loina uba mitphamni pungkhang khangba pukphamni khangba uba masakni aran bana yai phangai achum bana maikhungai nungsoinaba tawphade mabu leite ning phade mado ngai hakkidane aran bana khautek nei asum bana tungoi nei kari nungda kau phade kaidau nongda mam phade mapu magi wayen nei lam takle asumna taibang mirol mithang yeina mahakna magi minungsi asimaktana matambo mana laina ngamlakle hojik mabu amuk matamna phuklakhigadra phukloi ningkhom lakpa mirol gidamak matamna mabu nambona panthung yauna chelaragani soiroi karina asigumba polamdana matam mana napanjai matam kawalai malembu yai pharamda chingbatana magi mathauni
ꯌꯥꯏꯐꯩ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯐꯗꯦ ꯋꯥꯏꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯐꯗꯦ ꯑꯀꯥ ꯑꯀꯨꯝ ꯃꯥꯂꯪ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯂꯪ ꯆꯠꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯂꯪ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯡ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯆꯠꯂꯝ ꯂꯦꯞꯂꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯂꯪꯅꯩ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯂꯪ ꯀꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯂꯃꯥꯡꯗꯣꯡ ꯀꯪꯂꯩ ꯁꯅꯄꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯇꯣꯟ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯗꯝ ꯋꯥꯡꯗꯝ ꯁꯦꯜ ꯏꯔꯥꯎ ꯈꯣꯜꯅ ꯏꯆꯦꯟꯕ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯔꯣꯛ ꯀꯧꯕ ꯇꯨꯔꯦꯟꯅ ꯁꯩꯔꯥꯡ ꯊꯧꯒꯜꯄꯨ ꯆꯣꯊꯦ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯇꯥꯡꯕꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯜ ꯏꯋꯣꯛꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯉꯥꯅ ꯇꯥ ꯇꯝꯌꯥ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯤꯞ ꯏꯪꯅ ꯅꯧꯅ ꯃꯤꯠꯂꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯨꯕ ꯂꯝꯅꯤ ꯊꯥꯕꯗ ꯃꯋꯥꯠ ꯆꯍꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯗꯅ ꯃꯍꯦꯟꯖꯕ ꯂꯝꯗꯥꯅꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯩꯖꯤꯟꯕꯃꯛꯀꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯂꯣꯟꯈꯝꯅꯕ ꯂꯝꯃꯣꯡꯅꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯁꯩꯗꯝꯗꯕ ꯈꯣꯔꯖꯩꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯨꯅꯤ ꯁꯩꯗꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯪꯖꯤꯜ ꯑꯣꯏꯅꯉꯥꯏ ꯁꯝꯅ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯩꯗꯪꯗꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯝꯗ ꯂꯝꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯠꯇ ꯄꯥꯠꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯁꯨꯕ ꯂꯝ ꯆꯥꯎꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯝ ꯀꯨꯞꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯇꯨꯖꯨꯡ ꯂꯝ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯄꯟꯃꯥꯡ ꯑꯣꯡꯕ ꯂꯝ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯥꯡꯗꯣꯡ ꯀꯪꯂꯩ ꯉꯥꯡꯒꯣꯏ ꯇꯝꯐꯥꯅꯤ ꯑꯣ ꯇꯝꯐꯥꯅꯤ ꯗꯦ ꯃꯥꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯥꯎꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯁꯨ ꯀꯥꯎꯗꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩ ꯑꯔꯤꯕꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯝ ꯑꯅꯧꯕꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥ ꯍꯔꯥꯎ ꯐꯩꯔꯦꯡ ꯏꯁꯩ ꯁꯛ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯊꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯟꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝꯅꯒ ꯀꯨꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯄꯣꯠꯂꯝꯅꯒ ꯇꯥꯡꯉꯦ ꯇꯥꯡꯕꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯝꯂꯩ ꯂꯩꯇꯕꯒ ꯑꯝꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯥꯎꯖꯟ ꯊꯤꯕꯅ ꯎꯅ ꯎꯅ ꯀꯥꯎꯅꯔꯤꯕ ꯃꯥꯂꯪꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯃꯛꯇꯕꯨ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯅꯥꯔꯛꯇꯅ ꯊꯨꯞꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯠꯂꯝ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯤꯇꯥꯔꯨꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯐꯨꯔꯥꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯡꯅꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯡꯅꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯣꯛꯂꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗ 14ꯂꯛ ꯄꯨꯡꯒ ꯁꯦꯟꯒ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯐꯨꯔꯥꯅꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯕꯗꯤ ꯊꯝꯕꯨ ꯊꯝꯈꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯡꯗꯣꯟ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯍꯥꯡ ꯂꯥꯏꯔꯨꯞ ꯇꯤꯟꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯅꯔꯝꯕ ꯐꯨꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯂꯝ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯔꯥ ꯃꯥꯂꯪ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯂꯪ ꯆꯠ ꯐꯨꯔꯥꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕꯅꯤ ꯅꯥꯔꯛꯇ ꯏꯔꯣꯏꯅꯕꯤ ꯀꯨꯝꯒꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯥꯛꯇꯩꯅ ꯃꯩꯔꯣꯏꯅꯕꯤ ꯀꯨꯝꯒꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯆꯨꯞꯅ ꯀꯨꯔꯣꯜ ꯇꯠꯇꯅ ꯊꯛꯍꯨꯟꯅ ꯂꯥꯏ ꯃꯇꯣꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯥꯂꯪꯅ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯕꯥ ꯆꯤꯡ ꯁꯤꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗ ꯍꯤꯡꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯍꯤꯡꯉꯝꯗ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯨꯔꯥꯅꯤ ꯃꯔꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯣꯡꯅ ꯑꯣꯡꯅꯥꯏꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯃꯤꯔꯝꯗ ꯇꯤꯟꯅ ꯇꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯀꯣꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯠꯅꯩ ꯂꯥꯞꯅꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯀꯥꯎꯅꯩ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯈꯪ ꯑꯎ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡ 100 ꯊꯣꯛꯅ ꯁꯛꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯛꯂꯤ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯔꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯛꯄ ꯊꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯁꯛ ꯅꯥꯏꯕ ꯁꯛꯅꯥꯏꯗꯦ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯅ ꯃꯤꯡ ナイꯗꯦ ꯑꯋꯥꯕꯅꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯩꯅ ꯈꯣꯡꯃꯨꯠꯅꯩ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯩꯅ ꯃꯗꯣꯝꯅꯩ ꯑꯋꯥꯕꯅꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯅ ꯆꯥꯔꯩꯇꯦ ꯃꯃꯣꯝ ꯂꯩꯅ ꯃꯣꯝꯅꯥꯏꯗꯦ ꯁꯅꯧ ꯂꯩꯅ ꯄꯈ꯭ꯔꯥꯅꯩ ꯃꯔꯜ ꯂꯩꯅ ꯂꯃꯣꯡꯅꯩ ꯑꯋꯥꯕꯅꯤ ꯑꯋꯥꯕ
Malem minok na famne taibang tumat na famne awabani awaba panthole na lamjanai palem ko na saranai awabani haitharakpa hangi tontharakpa awabani awaba Purasi thainagi wari kayagi mangne mang challiba wari singa sina maitai aikhoigi napanningai oiba kaya yauri ngasidagi sahi chamngagi adwaini ningthau khombana maitai phambalang lenthoi ngambina tangbal na paya na panba matamne mairingu asi ningthau phambalakta nunghi leiba tamphane leima sisu leima ngangoi lakta tampha thinbi ngangoi ni leima ningthau ani sigi mingpham ase sana puya nganangai ni maitai aikhoigi napan ningai ni malang chatna makhoi bu saisak nungai yinjaba napan najaba leima ningthau ni ani se ningthau magidi ningthau were ningthau kanagumba mana ningthau lon chat kharadabu chalabadi mingnai daningai leitraba matamne yamba maning paina inkhalo nanau lu samlak na chingbane pauro chingoi naba marol khoida naba mironne kari karamna kangla marata leipak na leita nungda na pangadage khan tambu singna mapanganna mathau na maring zenna amadi leipak lonna malang lonchat hun phurup madom palam chat naitom ningdam panba chingbu singbu nong manong amamam konsilakpa matamne adunadi leipak leita palam tanba ningthau khombagumba ningthauna kari phauningai le aduna magi wadi thambu thamlasi leimalin thoinganbigi tengtharondum saksi leimalin thoingambi leimaren chaunaningai ni maitai chanu singilem janingai ni kanglei sanapung yana nganjaba mahak kumbi leimagi koloi mingjanjabani leima si lausingda yengle wattabi lengjenda yengle tadabi thauna yengle noptabi thaugai maramda yengle soidabi kanglei sanapungi tangna poklabi mamumni akla hau ngaure ningthau khomba leimalin thoingambida leipak sinaram tengol puduna lan chatkhre mahakna akla lan chatkhiba pau tabada awang hausingna kanglei mapu leitringai lan thok ko khom horusi phikhom sakhom horusi lan tarakle ahinga thengmani kangla hauna koikhre harau khonna konung thagyeina phudorakpa maninna leibak akoibada yai leipak mikap thak thokna karino launarakle ingel ikairak laije irau kholta pukning ta thak leptrai hai leibak thakaina bagumna peitrabak kang khong chaire ahing atheng bagoi sille ningthaunaga leitre irau khonnaga iwai silak pagum nin silakle leibak thak niknare leima ngai hak nungbang nei athaubi lausing phabi thaugai khangbi nupi ni kaya kuina nungbangani sagon naba manai tan tha loisang lak paloina tan kau re sanglak pa hanjaba pumna makurabada leimana karimata thukpa leitana haire angamba pumna maktabi si ahing matam naga oisille leipak khombanaga yaroi daure kunung seliba kangbu sinadi hau pabada thauna da watrabasu masingdadi kharadang nopatare nongan basu yaroi dauri aduna lausingna ai hau phage ningle angamba pumnamak ningthau thogal haunaba phiroi phingam hongbiro aina ningthau phiroi set ningthau sa thoklage ahing mapalang oiba yagani hausing asi ningthau leite lakpani lai haiba khanglabadi maraina hu hanjakhini karigomba thabakna mata sadrabaso aina laloigani makhoinabo kari tawjagadabano tawbatadi lan pot suna thokpa chomme
konung manung da leiriba thang tabo paiba ngamlabadi nupi nupa khaktana aigi haina tungin biba pame loibiro asi hairam laga lei maning tho phiroi hongkhre angamba pumnamak loire konung manung da leiba thang tadabo hek paiba ngamba pumnamak loina thangol tagon na loina khre lei maleng thokle pung sel yeire lamyen pena khongle kamyen chonglen khalle kangla yaibung yeiduna laurakle ningthau rel yai pharel yai phaba tubi ningthau khomba huyel lantheng phaba chingbu laloi thaba laigum matik chawba sana khongdoi hulakle kangla thongjau grong grong hangle mairaga pumngan ngale mayaida ningthauna pumlang langna leple hoyam pumnamak ngaknare makoina ngaknangai khongul tadringai leimalin thoi nganbi makhol tanpong pongthok ningthau khonpham sa laurakle hai awang ingai sa ngasi kaubanong nakhoina thengbada tamlakpabo chengwat thumwat kari leibage sarei phi walabra ningthau ai leina nakhoi kunnama kunthra ama laklaga loire karida khulhauduna lakleba nakhoigi ok yen kanana yengbigani adubo laklabani na phare ningthau oina koliba icha oiduna leiba nakhoina karigi chaknang phinang palugadage asi hairamlaga manai singda tanon non sinduna laurei hai pukai macha sa thuro cheng hawai nga thum marang kaina kangla mangda hayo ingai sing mabuk lam larigani maning thongna mabuk thanna pijau adudagi amuk haurom da tanon non sinduna hairei ingai sa haidi hairaroi mataurabani adubo ngai masel pukta warot wafum narabadi phatte mahairage ai handakti ibuk kharadang nungsi aidi nakhoi akla lan pangba lakadra ningbani adubu nakhoi di amatta su laktrabasu kaidongni akla nabu kari taujagani nongmagi landa hek maroiba sumangai matung di adumna khak tau phade haina kiba wa soi phade ipa ipuna yaroi yengo aidi nakhoi lakle tabada ahing phau thidana nakhoi khwaibu chawokliba sine lantarak pahau singado ningthau ubada ithuk thokale adugi mathakta makoina di mabuk mangna lak ningthauna di taram tauram ikaiba ama pok nungbangnare adudagi amukso makoigi asoiba amasu puthorakle makoi leifam khangdre makoigi maraktagi ningthau amana ikai khangoina khumai maitai ningthau iningthau nanai ekhoi wasoire leimana matungdadi tauphade hojikti wararigani cha thaklo hayeng nonga laga amuk wa tai ngangnasi leima asi aiduna haubuk pharam laga manungda changkhre hauyam kangla mamangda chak ising thong chare hauyamna chak ising chaba thakpa loiraba adwai chap chana leimana kalai hirak mana mayai kallaba thadokle chakka sasille adudagi hirak managa umsille hau pumnamak phobom tabagum tanarakle lamsang lakpagi wabaga pakhiduna tumkhul hunthana yayungnana tumthakre tanja sida lanmi loisang thadoktuna hausing yeina makut tongbunnare huigang loina thangle kaisum sangda challe leimalin thoi nganbigi thauna losing ubada maitai nipa nupi pumnamak mabu saisakna harau nungai nakhi maitai janu oibi singge kaya da lemjaningai oikhrabi maitai aikhoi gi leimano asina loirabra loide leimalin thoi nganbi tangbi maitai janu ne koro mana lemjaba mangal mapan na langbana natra
ไม่ได้งูนิ่งเท่าโคมันเล็มจะบะเลยมามานะตั้งบลนาปยาบันนี่มาตำอดวยดอซาลานกันบะมาตำนี่กังเลยกวยบันนิ่งเท่าอมตะกนุงดตารานีกุนนีสุนปทานิไงเลยเตมาคุยกิดีลาลอยนบปุนซีเนสิงบูตัมบูอันนี้กิลานเชนลานงากตะปุนซีอดุมมาโกนนะคิบังากเนน้องมานิ่งเท่าโคมันนะจิงไม่ไกอมดลานจัดคริงไงดาakan ba awa ba kang lay na koy narak kadawre amarom da hauran lakle kalli ngawi hainari ba kongyai kongjai haibadugi lanne mai trabak hai launare lay malin thoi ngan bi phakchin ba thamoi natte sapot lanpot tan thol yangoi sayang tan na net timen tabak chet pai na thanglen khwang do oyoi na phudorak laurak le mai tai ipa sa nabungo leite kariwai mareng pubi ai leiri ngasidi ai laloi hanjabane jingbuna ai khoibu kari tawjaningai lei chaki yugi mamal ngai hak ngaujabadane jingbu mana machane tambu mana mapane macha oibana lam helaga mapana kiningai oibra lao thoro ai ikut makna ngasi kongyai ning thau phaduna pigane asida kana thau daningai le maitai nepal loina mathau sang le makhoi pumna maksapot lanpot ka grong phudorak le akan malan hore amarom dagi kongyang ning thau na tabak chet paina laloi duna khongjai kamthi thangloi na ba timen tabak chet paina ba mayam na pumu mu na maigai pumam na phuzilak le Pimuna ba khongjai tengol ne makhoi gi langlaba tabak tadon na numit masek lang irang lang badi khongkut nemphui na horak pa nong ma gi pangkhak ne amarom dana ningthau phiroi na bilai malin thoi ngambi na yangoi sayang net timen tabak chet pai na lalao phuina lao loina ba maitai phimuna chunga taga thanga chungoi ge phujilak lalok khre yanare tinare ina ikhong chele misa taure mikok ole akiba lan phamne lalakasida lay malin thoi ngambi gi mamang da taba apum bata na phaureng leng kongyang ning thau tam silak le kongyang ning thau mahaksu lay mama bu u phuzilak le ani mayok na khre hawyam na maning thau kan ge phuzilai maitai mayam na mabe ma kan ge phuzilai lamba haiba leitre aphang bathinare yanare tangja nare hairaga he na lakcheida kansin narakle angak pani laloi gi thauna kongyang ning thau kanda hitaba nate phana kuina lei mana henjin bangamde amana leida amana yangoi lanja ba thakta kaya kuina pananingai oi lei mana taron tanam changna phana ge ning bana kongyang ning thau gi yet ki phaibom tajil tareng tam khare kongyang ning thau ture lei mana lan ngam lao re hau kai duna che le mai tei tengo na khubom tareng tam changna phare haujikti lan loire lan pha pum namak sangjal le punga sel ga yai nungai chak hong cheng hong na mabungo halak pangai re mabungo na lan halak labada lan pham ani gi lan pha kat le khan bada nungai tra asigombi mamom po khibi kanglei ai khoi gi sana pung ni do lei malin thoi ngan bi gi khoiji na payal sat khiba kana gomba yai pharel yai phaba yaubra yawi maidingu kiam bane mama lei magi khuzo kama mapa ning thogi khuzo kama khuzok ani na pun kiam baning thau lei teng oina khi kanglei sana pung da ngan manatana kanglei magi palon lan mangana khagi khamrang yau khi pong ning thau khi komba ning thau ma bo ngayoi na zakhi ani ase chane nungsinai mafam tinai lan na paba matamda tattana unai nungai minai aduna mingpham ani punna asaiba na saisak nei maitai ning thau kiamba pong ning thau ki komba yarau satam sajumba huyel landam lanchumba ngai ning thau ani asigilam mai gai amada tumu khampat na thatli ani gi mathwai nungai tre
mabani lautuna khampat lantare kyamba khiko magumba ningthau ani punduna leipak amada landabada matam adudadi ngamdaningai kari yamata leite aduna nongmagi lanphamda makhoi anina tumu khanpat laina loi challe hojikte marup ani nungai minare chaksa hija minare khampat tangkhai yenare lan gi pot khom chai khom lan pha tangkhai yenare adugi mathakta pong ningthauna maitai ningthauda maranai waina kwagok sana pumheiba makudol tamle kwagok asi marup nungsibagi khudone maitai ningthauna luna thamjai nongma hangdok lobada kwagok asi manungda sana pumhei naraba lai gi mitam ama thengnarure mitam asi ningthijai phajai pikna saktam sui maitai ningthau kyamba kari lai gi mitam no haibadi khangde marup nungsibagi khudol polakta yaurambaga mitam adugi saktam suna yatpa aduga apamba nungsiba ama pok ngaihak leitana paiduna ningthauna sanai mana mitam adu munna yengi haida karamba khudhaibana saribano amuk thagale amuk kari lai gi oiriga ba khalle nong mitam ado ningthaugi pukning khoidaba polam ama oirakle chaba thakpa tumba hippada ningthaugi manakta makhutta irei leire achetpa nungsiba ama ningthauna pokle karigi pokta ningai lei mamit panbana saktam tak kurhaibana khutpam pal mitam mana pokpane lithup ahum naiba thamoine saramda miramda lairamda panda ningai leibara sapong lagi ningle tanja mapalang sakhangdaba layado ningthau hakchang iyana sangkumle leipak maiba sirai tangba ningthau maiba khurai tangba ningthau laikanare anabadi phabangamdre nongmanong kansilakle leibak wanare kayom laipau ta silepna amaiba laithengnare amaibi laimang phamle phaurakle maitai ningthau tabara kari nongi wariba soire hidak maramna hidak oiba ai leire ngamdre amai kanglopna amai oiba ai leire khamle punsi na khongchat punsi oiba ai leiye ningthau nanga saroina ona thoina leiriba mitam sana pumda wai kwagok nungda leiramba malem koiba laigini nangbu kuge laklaba laije ising ihaina leina laithemjau sangom phurang phusona lairuk lukthong lukchanjau pukchel laihing haibade laihing thaba miyongne kanglei nangi mayonda lona thupna leibane hidak maram chamana ningthau tinkok laikok loi paphal mari sinbana ningthau hakchang sengnaroi langhing thaba thiduna thuna chakhong chenghong jo punsi nauna hapige ingna sangna lei panjo maigei oina paphanba ya oina langgonba matam oina sayonba mirol oina sakyamba kobi haiba guru ko maitai nangna ningjaba aidi magi sayone koloi aigi Vishnu ne khayom mapau tabada leipak ningthau ngaknare nungsunungaire thunamak maigei marida mi thaduna langhing thaba thinarakle asomdana Vishnu pura mathuna sagale nongma nongalamdaida langhing thaba miyong ama turel achobagi hidel amada laija khungumna laigi mingau sonba thingnare mabu thingnaningai hidel ado bamon irel koloinei mabu purakle anauba purado Vishnu lengsinduna hungnabi pomba taure ningthau ana tinkok laikok tuna punsi nungsangna pale adu nongda phaukiba Vishnu ado maitai ningthau khuthang yaina sagon nariba Vishnu asini lamang dongi narakta taduna leiriba purasi Vishnu gi laisangne oh kaya da thina onkraba ningthau khutha phura leipaki lai Vishnu laisang awabani ngasi
ngangom yumnak yumwaina ngangom pura haina khangnari asira matam nangi khongchat malang nangi malangchat mi tengban mapuna mitam nei mi kawi ma pok panumitta mapuna nok phet tauzakhi malem khunban leipan yarani aigi tik ngal ngal puba ngamba yaure malem ikhusem nungsang batare harau momon noktuna magi tik ngal ngan suna kubam chawna mi mangonda mahakna kubiki adubo angakpani miyoiba nangna kubi haiba mabo tan kaw thoi magi poirei yengna chattuna malem lei hong lei chawna leitana paningai thorang bra haibabo ai haiba wakhanna mangoina lamphai hektama chatli na hakse lamphai robada nahakna sathiba poloi kaya su thengnare adubo tanna hektama kautho nahakna onthokna su kaujan thi miyoiba nahakse chanbi haiba mapune taibang mana lamphai rakpana magi pukning wakhi karam lamjum sige nahakpo sol ching nung u kaya khelle yonge makhoi da yaknai da warak lairik kaya chinai da khorjai na iduna thammi mahakna awabani napallaba malang pan nangdi hannamakte yengode phanawangi taibang nangi napal taibang kanagumbagi khuthanung ku phanglaba hanna pai leiron san khiba phawba thiduna handuna pai karina makhoido migi khutphamni mi nangi napanna masaruk ama maba yai malang nonglam koiba mahaki khutha nung udi parode page suningode karina airat panahaki ai chamni ngaini pamui taibang nangna lamuk nakhiba mapugi khutha u marakta sagon ban gilamkhai nambul khongban ongba u koloi magi hogaibi singtha ningai amani kongnang mangonda iriba mayek ahumgi waraklon hogaibi male magi ai phaningai de khallaba mapuna taibang oiba nahakpo kari pautak ke tauriba pasila chinai daba khorjai gi yaknai daba lairik ne adubo mayek kaya lana tariba ngasidagi chahi chahum khara kalle maitai kanglei pungda ningthau ama pankhi mabu maidingo paikhomba haina koloine mana kuman pungda landangai kuman singkhong ongjabi khoiji mi hun lang labi noja ama magi saktam ningthiba ubada ningthau magi leimagi langam mayop behange purakhi makum matam na oiraklabada noja mangonda mamom ama satkhi mahakase kumloi na balairangom luna hena leipung phana chatchaba angangni miyoibana phajabagi loini kayum magi nongdamna nai sing challabi mabagi pibuk nungda leirang mana leimi tam nai ko nungda salabaso magi layong leita
leisak leijuna mipum khuding ngayoinarakle leima ningthaumakna irani haiba kaurakle leima konda maning tamna haina humna palakle phajabana oidaba kari lei ningthau ase mapari mamom satte ningthau likham phade khal masano konda hunba mapari na pibuk nungi sada salai ningthau magi pari wango ningthau asiso hainingai leitana ningthijai panai da saktamne angang ani asi thangmu nai muni wango ningthau na hallabada korau singbum kharadangni ani asi leima konda leima ningthau gi kabok oi hominarakle kumban langba herang lerangna herep lerep tan bagom nong manong ham chaurakle seisak serol yamba matamne seithang ama laurakle nawa wairingai gi sanaroi angang ani do mathok kabagi nungsi sana khoidaroi oinagadore karigi oidaningai lei leirang oibi singna lehi mathel langjaba khoimu oiba singna mabuk pe na thakjaba matam mana tengbangba malang nangi malang chatni ngarangi angang ani do ngasina noza pakhang oiduna hairang haija minasi leirang leichen minasi wahona rakkadaure hagano malang chatna amani section jau miram chatna amani punsi pikhamna gani nong makawano wango ningthau kuman chanu yengduna hairei nawa mamlan gi sanaroi nahakpo ngasi isanau haina wahauge isanau nangbu tabara wango ningthau aihake thamoi mendadum phambaina leiram medo nahakna kangla men gi napadi yaroidara hayoda kuman chanuna khumai nongdam thibi oibana manja haina paukhumba ngamkhidreda ko warauno nai sing sanbi aihakni lepak warai thangani nawa nungsi sanaroi noza aigi khoidaroi pai manung hangnagano hayeng nungsi nungkhamna punsi pikhamnagani sanau karigi pai manung soinai bage ngasi kawanong pakhang aina sariri karigumba nongda nungsinang butharaba korau magi kaptharang nongdon magi huntharang wayel chairak pisano wango ningthau matam leiri hakino leipak lonchat ningsangkho miram chatna kuman pungi sana I maitai nangi pungdana minai I nangna kakpangambra miram chat adumakna kaugano leirang leithuk phare phafade herang haipung phare phafade malang chatta sumlabasu miram chatta lalagane tilang khayot nakho namate yengba mit yengna punsi ani pikham mangminna ba pamui nuza pakhang ani do laiji iselgi khongbal nak ka yet ka wei leirang lonjin minana hairang lonja minana leirakle malang magi malang chat miram chat yengbara taujing hairu pan khare khuman chanu khuiji mi hun lang khare kari thok lagaba leimaning thau tare hawaba pandon lomnare karina animak leimaning thau thawaini adugi thakta angang maman khanglaba makhoini ani dusu pibuk nunggi mitam liba angang su amatta mangba ngamdaba makhoini leipaki lonchat pankhai lan badi yade laningai pangan su leite naikol ong binupini adugi thakta nipa nupi animak yumban matam yaudri chahi kungi makhani leibak yengba leipaki yumban matam tangkak yaugadawba kumja kongai watnari animak kuina lot payaba thabakti thokte manil khitang nairak pada leipaki thin changakani
Wangwan Ningthau Phamdagani Mana Leitrabada Pai Khombana Ningthau Liklang Likhom Moibatare Maitei Kanglei Pung Kang Khong Chai Batare Manung Chanba Angamba Kharaga Na Patik Na Pausin Nana Lin Masu Sinaba Seisu Masu Tek Tanaba Lai Maningthau Anina Thawong Amasina Kre Kuman Sanu Thambal Jing Da Thai Kre Wangwan Ningthau Michel Langoi Jan Kre Matang Asi Phawba Koloi Minglot Na Lak Diba Ani Se Atay Kana Kana Sunate Wangwan Ningthau Mahakna Tunglam Chatki Maiding Charai Rong Bani Sanau Mahakna Charai Rong Bana Wangwan Ningthau Oiba Wai Nungthil Oiba Matamda Khongdai Mitai Haiduna Puya Subana Korau Nungthil Chaibi Haina Koloi Na Kibi Pamahiba Pokpi Nongdam Tibi Aduni Laibak Chaubi Ase Icham Natte Kuman Jingkhong Ni Sapam Chanu Ni Mabu Pokpi Palemna Jinglo Sakwat Lam Laba Mahak Naikol Onglam Gadra Khangde Lairang Mana Leisu Palam Draba Thangal Singdaram Gadra Adu So Haibangamde Maitai Pungdana Nai Ni Thangal Singdana Loi Ni Kuman Pungina Sana Ido Angak Pani Mioi Banangi Laiba Kuman Chanu Laibak Chaubi Thangal Chingong Na Mapari Ama Phangle Mahakase Tunglam Chatki Maidingu Pamhibani Mapari Chinglo Yengduna Matam Kharadang Nuza Magi Awaba Sen Pabagum Taure Adubo Kaya Kuiningai no Awaba da Monkhang na Pirang Nagatayo na Lelu Tam Labi Nuzani Mapari na Saurak Saurak Kaga Ahoy Ahoy na Nawabadum Helakle Nongdam TV Aigi Koizi na Payan Satpana Narakta Isabu Punsi Naroi Nakam Navatarabra Kudang Pipam Nai Wana Lelakle Lonai Dava Nungi Awaba Yathong Tumna Tamoigi I Chuppa Horakle Laibak Chauvi King Lakigadra Hinkini Mapari Tapam Ama Kangdri Koloya Sina Tadri Makai Ona Thoina Kangkini Ngamda Ngamdraga Pari Kongai Ngaktuna Tagadoribra Taroi Manghidava Mapari ni Wangwan Ningthau Khandra Khalli Wadra Kaptra Kappi Adubu Thawyamba Thaujin Manipani Nong Makauba Punsigi Pungoi Ayamba Thaugi Isialga Thauroi Nana Tauduna Thaubang Thirakpana Pothaningai Le Ahingi Tanglauda Kaina Mai Shalang Tumnai Dava Molang Tayona Ngai Hak Kappi Mama Le Mana Pinaple Kappayade Nung si Magi Saktam Lakle Pamu Magi Pidam Lakle Wangwan Ningthau Amam Mangal Khaiba Asumaran Yatpa Mitlam Chama Phangba Malang Nonglam Mapulay Wasak Kaupade Maidingo Pai Khomba Nonga Kre Charai Rongba Phamba Langle Masano Pumkau Kaurabra Kaude Ningthau Oiba Awabani Madi Lepaki Wayal Chaini Chaningi Chaning Pade Chaning De Chaning Da Pade Nungsi Nungsi Pade Nungsi De Nungsi Da Pade Lepak Magi Lonchat Kai Pade Lepak Magi Poirei Inda Pade Ningthau Panna Palle Mi Charai Rongba Ningthau Charai Rongbagi Poirei Ille Ningthau Ngamba Angambagi Warak Higang Thangle Ningthau Na Ning Chat Pade Param Puram Kai Pade Lepak Mada Yon Pade Tungi Saron Da Lampai Ut Pade Mioiba Amagi Punside Madom Oiba Natte Manglam Chat Tunglam Chat Anigi Aka Kumne Tatana Paumelakle Koro Masing Yamna Uba Singna Masanaw Lausin Bayadre Mapari Konsin Mangamdre Mi Asi Una Ay Mahairi Ningthau Singburoi Koirakle Mapari Sakang Nare Laipak Mabuki Bana How Machani Nungsiduna Yoke Taubani Purakle Mapa Ningthau Gi Konungda Tunglam Chatki Maidingo Pamhaiba How
Asinongdagi ningthau konda hau macha loisang lingkhare koyum kanagi khujinna maitai pungnangi isengna imang sakraba kuman pungi sanai maitai pungi minai i thangal singina maitraima kuman pungda pomle maitai pungda sale thangal chingda loyu tamkhraboi mapari dana kongoi hanglakna pharambane magi hangningai karile kuman chanu laibak chawbi punsi pikhamna khre pumloi loire a kela boido na hakti inung pungoi landana charai rongba mini migi thamoi di migi ni ningthau panna kanbana masa ning tamangamdrabasu thamoi dadi nungsibabu nungsiba ngami masana umagi nongdam thibi nawa oiba punsigi sanaroi mathok kaba matamgi chanaroi nongdam magi thibana sanai na naiwaibi leima oina naikombi tamgi cheklana chingoina punsi pikhamna khibi ningsinglakle hipna kapkhare nungi maisa panda phaurakle awabagi songamdaba pungphamda ningamdaba thamoina hikna tengtharakle adungai chingda satpi ingele chinnadana kenkhiba kalai de ha kalai de masano laibak chawbi mathanglen gi tengtha khol tabada korong nong madol thakdagi leichin phirok hangduna nungsi waro puklona khonai daba maronna seikhum lakle aina kengi kenbara malang bana humbagi ken bani de ha ken bani de ningthau thamoi khonna sakhre nongdam thibi mahakki khayum magi nongdam bu ningsingna mathanglen oiba mahakpu ngakningai oi seihalakle malang aidi kaidaude lairang leikhok loibana ken bani de ha ken bani de sarai rongba lairang laira lairo nakhidre asini taibang malang pan maidingo charai rongbagi punsi panthungam daini tusuk hau ngaurakle ningthau masamak lan chattaba yadre chale punsi aroiba lanni lan sungamle nok lakhera punga senga yai konung tamlakle pangna pali taibang pa mathangi mikupta kari thoklagadauri ningthau magi damakta hogaibi koloinarabi kongnang magi makhongda charai rongba namnga na pothare magi aroiba matam lakle mana langjaningai asum aran yat pamapuna korou kaptharang nongdon magi huntharang thadare charai rongba lairang maisuru ningai punsi magi maikhamnare angakpa mapugi wayenne lamphai maga tayon na ningai upal mana singjang maya lang urang khaibok ta phauki thiraba mingna hogaibi ningthi jadra mapugi khuthau phajadra sinai daba khorjeigi yeknai daba lairik ki maron khongnam charai rongba thagon narubana singjang yatam oi urang khaibok ta khi sakam daba mapugi thaujani uyol kangle kaidawni uyol oiba mahakne hana gi matamgum korau leichin lansingna asum haujaki khongnangdo asata thok pummana leri magi mingkhairol khonai daba maronna takli lamphai naba taibangda achumbagi lambi chanangai
Andro nongmaijing ongba khullamani khunpham asida maipham ama lei mai tattana sakli masibo androgi mai haina khangnai lairon khangbasingnade mabu poireiton khunthok mai haina kongnai mai asi thaina iwa singkhongda poireiton na horammani masi haukiba matamdagi hojik phawba mulaktri maitai aikhoigi parol puronna mathang masibu muthaidaba maini haiduna yolakpani andro haiba khunpham asida leipakna mai asi yokpagi thogai sinarei makhoina singhulleng maihumleng puduna mabu soidanaba honarei madugidamak makhoibu leipakki mathau kokpirei mai asi mai sengni nongda lairen pakhang bana phambal kangaida mafam asimaktadagi maina mabu mayokna khibani adudagi hauduna maitai ningthau sengi phambal maifam asidagi launai aduna kana gumbana masibo phambal mai haina su kaunai phambal maini haidunata mabu luna taukibanate masigi manungda maram achouba ama leiri masi maitai aikhoigi yumdel maine maitrabak pokpa maine aikhoigi kanglup asida malemgi tongan ba mafamdagi mi kanglup kaya na khungum khunthok lakhi makhoi singadu itinnadabagi mahausa tattana khongreng hainarami karong khutkumna loiba nairamne madugi tungin bana igi laukhong chele pukningna tathak leptrei hai kana mata leita nungdana panba ngamlaktre iwa singkhong poirei to na khuntorak seloi singkhong ongliba maiseng asi ho nongda lairen pakhang babu phambal mayokna sanapung asigi ningthau hapngai dagi phurup irol tinaba hoki kanglei pak mami tamki nong mata luna ngauna chenjaba ngamdraba kanglei magi turel singna ingau thagona chenjaki leipak na marata nong manong yai pharamda kajaki kanglei pung semba maini parol purona luna tongna khibani taurambani purona parona charona suronda mathang mabu wakona sinarakpani aduna mana mulaktabani yumdel maini mutphade yai phamaini mangphade leise maini kamphade mirol mithang yeina makhoina luna chetna sinarakpani makhoina luna ningjamal kanglei koiba laina mai asida changkhe leipak leihong leichawgani mai mana tai leipak marai tagani haibasu mai mana tai maihum maisel puba singna maigi mayong yengna leipak ningthauda pau pirei polam punamak mapu magi sayone mi magi thajaba matungina mana kubidaba kari le asi punamakti oire asi mathakta maigi thoikhoiba kari ama lei magi maingana seloi chingmayada ngalamgani khanbra khalunu matamgi mamlaba tukhunda kumja torei hangatna maingalasi ingna mengna sangna tamna tai maipal mabulang pakhong pukhong thiningba kangbuna magi torbanda parol khunam tariba purol khongpham yekliba uba maphangnei makhoina kumja torei amadagi amalan amukkama tanna tal torei na torei lisingani phawbadi pakhong pukhong liba ngami mahakasi param puram linangai mairani mana seloi chingkhong ongna chak matam tukhul nganna tattana sakli
ไม่ไตไอ้กีอิปาซาปะคงมุดเลกนานาให้ปุคงมัมเลกนานาให้ในอยู่คำบีไอ้เลยคำบีไอ้ดีไม่รีนี่ปอยเลยต้นกีขดานี่นงดาไลเรียนปักขังบะกังเลยพัมบาลมายกปะในอยู่คำบีไอ้เลยกังเลยมาส่งตราทอกขุดกุมมานะคงแรงออกอีกิโลคงตัดนาเซลไปมาตัดทักเล็บเตยให้ยายพมรมมัมบไว้เลยปักมาราตาวนาไว้ในอยู่คำบีไอ้ป่วยกังเลยนังกิสุงได้บะเลยปักเลยรูจุมาบะอิโตปิรัลอิตินบะไม่ไตเลยบักเสียมลักบะในอยู่คำบีไอ้เลยเล่าเขาจิกสุอิปาควยมาตำตุคุลหังกัดนะกุมจาตัวไรนะคำบีไอ้นางาลีตัวไรลิสิงอันนี้นี่ตัวทุบโกนงานบันนี่ปะคงลำบีตาเกลาปุคงคงลำอุดเกลาในอยู่คำบีไอ้เลยคำบีไอ้นมุตริงไงกังเลยนังกิมัมดริงไงมาตำมากิตัวบานดาตัวไรตุคุลคุดิงดาปารอลคุนามตาริบะปุโรลคงพัมเยกลิบะทีโรคำบีไอ้เลยที่จะนิงไงที่หัวโรมังจะนิงไงมังหัวโรไม่ราให้เจ้าจำลีในอยู่ไอ้หักเลยรีปารัลมานะปัสาบะปุรัลมานะปุสาบะมารัลมานะมาสาบะเปลัลมานะเป็นสาบะคงทางไม่คุณนิงไงนี่คุบมเลยตันิงไงนี่มิดปังเจ้าเฮไอ้เลยเรไม่ราให้เจ้าจำลีคำบีไอ้น้ำมัมคิดทอกปะคงปุคงมุดคิดทอกปุนซีนิงสันนกันนี่มิดลูปิรังเจนกันนี่ให้เจ้าไอ้เลยเรียงาลูเจ้าไม่เตยนับป้าจ้าไอ้คุยกับอปังสิงวยนะเจ้าจ้าโคอยู่มานะฮอรัมบะคำบีไม่รีอาเชงบะngasi sahi lising ani wai gi wani ai khoi gi kanglei pung asi masung tare tara thok na tarami thak ta nongbal khawa ngan ba pong na ching ba sagai kaya palame khadana loktak khongbal wang ma da khuman moirang na palame chingkhong chingya da lamtup khuding da chaklam phurup kaya na chilu wairu chanaramde makhoi ase kana bunung sinaramde amaga khongreng hana matung inba karong khutkumna itana lokhong chele kanglei ong baturel amata ngauna chenjaba ngamlamde asuk sathina palame lamdam ase thakki kanglupta nongba khawa nganba ahum ase tattana sayeng pambom nganarame pong na hisa na isarame ing na palamba haiba magtabo nung bal sagay tane karina matamasida sagay sidi kuru pun siba na kole madi mi hilairam chatna itop iral ihay naidana mipum kuringi thamoy khurji paiba miram ong na lairam chattaba taibang mamanaba singna laini haina singthaba miwongne seloi langon singmaida pai me hiri kon purup chaikhal sat leibak ma siam na ba yeng bana magi mathodang oirami hikengi khoulang laba kanglei ning thau singbo khongol irayen i hau kauna ba da thorang jaram ba thawai ni mathantana nong manong kanglei machu olak pane ma bu kana na sokani angau pan ba nong bal sagai gi ning thau ni matam maduda mana machaure khutkan bada mahakne pangan bada mahakne lallai bada mahakne mahakna mi pomna mak tumit kang oina we makha thaba kana matana mabu ki banatana nungsi ba yaude nungsi drabasu kiriba makhai de kharagi makhai ma phari bani aduda sega thana maga lamba yaba ngamba pangal ani ma chongthorakle ani asi atai kana natte khaba ngan ba machin manaw ni ani asi kanba heiba singbada turel achobagi nongchup torbanda konung khambrang na semduna puktil nungdin na palami nongbal konung na nongpok torbanda nina hiren mayok na re
Ture lukai chaminare ani asina machin manau subaga angu pan managa sakta theng na nungsi dabaga kharada nate phana yam na thoi na chale adumakna angu pan mana mamit na basu ani sina maroire hekta khongreng hainaraga dabada guru punsibana kari hairakadage kuman mangai duna leinare bane amana langjin amatabu phangnarabadi thanararoi dabane asumna leinari asida wathokningai maram ama lakle ningtham thana loikiba kambina phaurakpa leipak na chenghong chakhong na duna nungai na ba matamne nong makauba no ngan ba sagai hoduna turel achauba iratuna lemlei nganai rami nganai bagi mahausa khagi sing piktha thare piktha batanate naibana kumbang sare thakpa yadre khaba leibak wangangde karina makhoi di masane nongbandi khananaba langjin thiduna leiribani kari gi ngang loi wathok pa soidrabani angau panba matungin ba mi manga taraga pankhong lirakle mana nganai pham yaurabada thina ayak pakhon phamna nganai ribasingda apanana laure hai nganai ribasa nathibong pandra ising thakpa yadre nathibong chani da khangba wasa chani khangra angau panba ina palingai da nakhoi gumana lam henba yabra kakhalu hojik mak ising thado nakhoi atan mangaram pumnamak aina mallabane puru ngakha ma phaw wat pa yade nganai ramba mayam adu mawahi adu tabada saubana luton kanare makhoi gi maraktagi ahal loiba amana mayam adu yengduna haire ningthaugi mawa lawro masiloi silase turel ngami tamnarasi mayamna phare phare hainari ngai tanja adumaktada nganba khamjeng golso mikok tarama manga mana matung inna nga tanba yengluge thore mahakubada angau panba asauba khonphamda laure ai khamjeng gol nang ningbra aibu khangbra turela si kanagi ni khange nangna kari natik laiduna ai taktana nganairi nganba khamjeng golna chummi angau panba turel lukhai chaminaba taktana nganaiba lale aduda nangna chumba khangde aina lanba khangde hojikti tauba tare karina nangi nawahi matana ne kari nawahi mata haibade angau pan mana laure nganba khamjing kolna wa makha tagano ai nangbo hojik mak matik chaba tawningde aigina leipak tinba haibado thokle asi hairamlaga magi leipak yengduna laure ipacha khoi nga tanbadi lairi ising ado thok launa hana nei kho nongbal amate ising pitakano angau panba chumlabasu khol hakhibana wa mangle mamai phiruk khumhan khre mayamna khuba khu oi law nokrem khak na law na nok lehore onthok pani mi oiba hai haibana thanglon ni haibana khoidawani haiba khangna haida masane napan naraba thamoina amukta hanthana khalude haina kari thoklagaba angau panba magi konung yore othade yaubaga kangla tanjang changduna makhut makna yaibong tille leipak ngahakki manungda ngarang tille ningthongna tongnarakpa pumnamak leibakta tamle lan pamba matamne lan da potha ningai oinaba mioi bagi hakne karigi lan tawroi kongtek mitang loinamak haure lan launarakle akalla thau singna lan manam tabada harau bana pai manung hau phangamda timel tapak takhingna lan gila law song narakle nongbal sage lan gi thorang taloi loire ngan ba konung tam pumu mu phudorakle asomda su
งานบะสักลานไงดุนเลยเรข้าบะสักลานปังบะทุงเรตัวบ้านวางมาวางมาดาเต็งกอลอันนี้ดูไปนเรตัวเรลมารักขันบนะกรังผู้จินมาดิ่งอำนาจเรลาบลานเตียนกิลานเฮาเครไม่แกยันนี่แกโทบะสิงกยาบุกุยนลานคังกันเน่มาคุยบุตัวเรนกุมบนะลานทิ้งบังอัมรานองดำละบะคนพัมนาละลาวนะผู้จินนรักเลคงนุ่งดะไม่อกนรักเลตากะทางกะสุกกะสิงจังกะไม่อกนเรจักที่นรักเลจบยานรักเลหาทรักไปอีนะตุเรนปุ่งงางเลมิชาตาวเรมิกกโอเลอากีบลันพัมเนสหิงหิงจาบะสารมเจกลำปุ่นนมักไตบังสารมจัเลอูอากีเลยตะผู้จินนรักเลมาคุยนะมิชามากกมุนวกีจิกนังนรักบะลานกีอินิลทักกาเครลาลกสิดานงบาลมทั้งบัตรบานดาอัทบะอันนี้มิกุบยากาบยาดานลานเทงนรีอำนางูปานมันนี่อดุกะอำนางานบักคำจิงโกลอัทบะนี่นะจุมกิมารมดามาสาปุ่มทุบนรีที่เมนตายายเจ็ดไปนะตาไม่ตากกทักโกนะตาโดลนงทางไกกุบนะกริกตักชินนรีตาจิลตาโดลจานรักปนะมาสาปุ่มนะอิหิงสาอิงอีคงปักตักนรักเลหันบะโกบะเลยนะเดกีบะโกบะเลยนะเดสำลางมาพยอมตังงียังนรักปะใจนาขวลพองนะเดอังกปนิอัทบะลาลอยกิลิงเจนขุดพัมมาในคงพัมมาในสัตุพัมมาในเลยบะมาในจงบะมาในคงพัมอมตังขุดพัมอมตังกิตานรักปะเนอมตังดะลอยนะกะดะบะเนลานะยังลอรักปะตันจาสิดาอนทกปะเนงานบะทอดูคุดีคุราวนะเรมานะลักกเฮกโตบดาองอูปานมันตารอนมาทักนำทักอินรักเลงานบตูเรอทบลาลอยนองบานมากิตาบักนะนำกะเลยกันนำพานะจังโจเลยตังไกมนค้างนะเลยดะสังนะตาเรองอูปานบนะลันงำลาลาวเครมากิลาลาวตาบดานองบานสะไกปังกลฮับเลงานบะสะไกไกเรข้าบะตงอินนะเรองอูปานบะสะไกนะงานบะกนุงลาวเรตกเตรข้าบกนุงตำลักเลข้าบสักย์ลันเจลัมบดกีมายกตัญญายาเรกันนะฮิตบสักย์นัตเตอกันบลันพัมเทงนเรอดูโบอังอูปานบกีพิราลมาไม่จุมบนะอันดักสุกายเรกนุงลาวเครลานดสีขีวันสีเครพาขีวันพาเครเลยโฮบครกาข้าบเลยร้อนไข่ลอยบีจิงคงตำนัดเจเลกะรีกระมนะมาคุบมหันจินหันกระดาเกให้บวาคัลดากุยเชียนมิเรย์ปากินิงเท่าลานเนเกเล็บกังเลยปลอนวางมาลานเนกปะกุยชัดจลักเลไม่คูระบันิงเท่าข้าบเลยนุ่งทงอาเรลกีกนุงยาวเครมาบูบดาเลยนุ่งนิงเท่านะเป่าหังเลยตำบันังบุกนาโนมิจำมันเดกะรีละมงนะบะมิองโนนะสักนะมิงเซงนะตาอูตาสิเลยนุงทงอาเรลปังกันบานองมะเกาบะนองไอสุลัมไขอมกิมาปูไอระเมไอนะปกปะมานองปกไม่ไอองบะลัมเดมากิโกลอยเดกังเลยชนะปงเกเวกะรีกังเลยชนะปงไอ้ขังไอ้นักคุณทกลำละบลำดำเนนิ่งที่จะระบเลยปากเนเลยองเลยตานะลูคริบะปทกสะทกนะมารังไกคริบะอังกปะเลยปากเนมาดูเดมานีปังกันบาข้าไว้นะลำเลนมากิไปบุกนุงดะปกจะบะขยมมานะกูบีบะนี่กูเราอาหารบะอุระบะท้าจะอาหารบะโกละบะนองโดลอิปาลโลกละบะกุมไกนะทุกายปูริบะนิ่งที่ระบะเลยปากนิดาโกลอยมากิชนะปงลอยบีนะปาเมลคาระบะตุเรนนะการลากละบะภาวนานะอิปมหาวระบะให้ร่างนะอิทักการะบะมาเลมดะเลยเลยปากนิดาโกลอยมากิชนะปงลำดำที่อ้นทกนะตามเลดานังนักรีโกลอยนิงบานันิงตำนะตโมทงอาเรลนะยาวาเร
Kanglay da panminaba Nongbal sagay gining thona ngan bayam bahat magi khubam lokre aduna supendre aigi khubam sumunkre hojikna muk aigi thawai longup talakpana yum lamda leiba ngamda apan bana sai kol tamrakpani oh nungsida phai khanasi thongare laigi thongda laklabanina aina ngamba tawba tare dana ai shadi ahal matam moirakle kanglai de amuk kuninge adubu chalaroi isa nau singi marakta konthok ningai kana yauriba yengse kari pai manungjeng lugano asi hairaga masanau thongak lakaba yengduna haire isa nau nang tare dana mabuk ning nungsi higani luna thambiyo nong makauba nong isilina oi khoi pumnamak khaba ning thona hairibasi khanasi khaba leiron khai leinung thongarel gi konungda matam ngai duna leirakle leinung thongarel masanau poirei tonbo khontho u pauthare masanau leima leinau tavi santhong ningthau mamom loi masanau gi khongloi oi kanglei sanapungda khunban leipan minaru pausinnare masanau ani gi khongloi naba matik chaba tengol pire lambi da chanaba polam suna langle hayeng khunban leipan luraga thajaru kanglei sanapungda di phangloi haiduna koba yaba pot pumna makhaple pauramda chahau makhal amadi poirei tona khuntorak pada purak pani koloi magi mingwaina chahau poirei ton haina poirei maitei na mingthona ya nong makauba nong numit achang bayeng iwa chingkhong poirei ton leima leinau tabina khongloi oi magi tengola choba pu khaba hina tongen kanglei maigei tam khongsalakle narak kaya nam singlak kaya phau umang kaya lan palam kaya ithengna turel kaya iran na lakle asum lakpana korau mana nam nongja mana sel nong manong mahau thajama pungpha thajama na yamsilak kumlang amaka chahi kumlol kaya kaya khongthengna na kanglei lamkhai yorakle yore kok changbadi yaba thoktre yopakna singjangna thangna tenna kaurel sandang mapana thaudu nungthong hang lamkhai lansille chingi chinglon suna koirakle mana yoramba maphamda khudam haipal leipal kaya kaya tharamle aduna seloi thangjing ongnawai changbi lakola chauba kege asaiba moirang cheijing basingna tengthane poirei tongi khunthokla poinau tagi khunthila poirei ton leinau tabi ani gi khunthok wari asidi waraba piroinaba warini lambida mapari mamom kaya sali lairang leitam sadana leiken khi pabuk pibuk toina kap laklabani pamba sathengna yangdau lamukna chingkhong leima anina waraba khongphamda samji khai thanglen mana masanau thi phangba kawbadi leita sanau mana mathanglen yengi uba kawbadi phangda kaya tengtha na oina chalaklabani wana sangna kumlang kaya changna seloi nongmaijing panthung labani adubu awabani waba makhai waraga iwa chingkhong poirei tongi taloi hingmang nakhi nongda lairen pakhang bagi makutta maithi phirup khum phambal mayok pataki asingakni taibang ong bakanagi ning bathung balai malang taba kanana nungai khiba yawbage asomdana poirei ton khuntorakle tabada angau panba leiba yadre awang pangna chenkhat khre nongda lairen pakhang balane ure awang phalau leimakon mira namu pongthok lamdagi pakhangba injing chingmai in lilwai iram toreina kanglei sanapungda khungum lakle kanglei pung ngaside mina pare pathokle migi mirau khonna malang nonglam tu na tin khre yengu ba mai keida mi na pumthan than khre
Kanglup mipom hore mirup mithak kare karino nongda lairen pakhangba masagai da puduna lakpa nate awang phalo lai makondagi kanglei sanapung phawbada leiriba tinglam pumba thangmai chuna loiga naiga khom taktharakpani iwa chingkhong poirei tonsu mapam iwa lamkhaidagi kanglei sanapung phawbada pangal ukai paktakna loiga naiga leirik thana khom takthorakpani hana mabuk thallaba sanapung yonda achauba mihau ani na pasellakpada kari oiba honai mina thalle pare pathokle luang guru punsiba seloi langol chingmai da hiri kon lairam mangdari ngai da mi gi minil mirau kon ta mit panglakle leine yenglakle tawriba mataw adu ure I mang batare na tawriba side asi khal lau tharakle luang ipasa tabra ngasi kauba nong side aikhoi thokhaudrabade kanglei aigi sanapung yol pungmang mang khibatare nakhoi loiro aikhoi lan thok patare guru gi athang tarabada luang sagai hore loire guru na lamjing duna lan pham mayai da thunglare lan pham yaurabada guru na nakpak ani yeng laurakle ngasi kanglei mana ponthawai lan singnariba ningthau punamak punsiba igi wasi munna taraga tilang amuktang khayotna paimo wakhannaw kunthi leithiba taibang ithodangni sayeng pambom nganaba taibang ngai khoigi chatni ngana phade leiba natte malang amata da ong male mamata da ta korau amatagi makhada pan leiminaraga ithi itana ba hunade ngasidi itana phade lan pa lan kok ani chongthok no napangal changyeng no narau sing padam no ahen bana pontha phangane kanglei ning tholu chingane ngasi gi lan pham masi gi lan ching porendi khaba angau pan ba ani di thoktre amana khubam le pangamda iwa chingkhong poirei ton lane ubane aduga amana makhubam ngak pangamda nongda lairen pakhang ba kautharubane aduna ichuma pakhang baga ichuma poirei ton ga ani na lanpu tare ani na changyeng na pham thokle punsiba aina mayai lep thauram paring ma wayel paupi na gane lam thoina ba yaw aige wa tadrabadi nakpak ani gi angam baduga luang aiga thangwai tenwai na batare guru gi mapau tabada nongda lairen pakhangba iwa chingkhong poirei ton athauba ani na phajai thagatnare athauba ani chongthoknare sokki suklam tagi taram thangi thanglam nunggi nunglam yengnare amana hende amana tade amana sutade amana su hende manare haujikti kari yengnagane chare khwanglak chet na set akan ba ni na haw mukna langphai chal konarakle angak palan bani pungoi amadagi pungoi amaka adudagi amalan singnarakle tunadre ani ado ningsha maiba chingnarak hakchang humang pumchotna chairel punjau iheina badu mangaire leina baga langna baga phuna baga kauna baga angak pagi muknani koyumma gi nongdamna pakhang bagi marai bakta kanglei phambal tamkhibana iwa chingkhong poirei ton ture luang guru punsibana pakhang baning thau makok lauthokle ngasidi kanglei harau banomitni harau badanate yai phaba numitni nongkhong kungna sokna nemna hoba nongna khanghowdana ta khibagom akiba phangna horambalan punsibagi kanglei yai phaningba pukchentana irik amata dana loinare nong adugi yai phabatana tana maitraba mami tamkhre luang guru punsibana nongda lairen pakhang babu phambal laije ikhikle iwa chingkhong poirei tona mayokle ningthau ataina phambal thogai pure nongda lairen pakhang ba
ahasi sanahing chi sonduna kanglei phambal ka ningthau pumnamakki yamba sa pale hojikti purup sagai naina leipak chang thokle sagai charo morong narakle nong manong itin iron narakle maitrawak leitarak sagai pumnamak leita nungdana panarak nong manong akaram talakle pakhang bana phambal kangai maitrawak na maru hunbanong poirei to na phambal mayok na khiba maiseng magi pokna pham hojik seloi chingkhongda chak liba mai pham masine Hiang hiren thadaduna hiang tanaba haiba lainingi oiba amasung kumai gi oiba thodok asi hojikki mironadi uhaudrabani maramdi ikon konbo oina ningthauna hiang hiren net khibasi Maharaj Bodhchandra Singhna matamdugi Brahmagi Prime Minister Unnuna Manipur lakhiba April 13 1958 da konungi thangapata hiang hiren thadaduna tanakhibaduna aroiba oikhre Maharaj Bodhchandra na khongnet khiba hiang hiren adu ingsok 1958 da Maharaj Sursan Singh na palingei da sakhiba pamelaki isam chaiba wakei khamlang pamsaba mingthon baduni ningthau kayana matam gi oina masagi hiang hiren sarambagi puari laiki khudam oina Maharaj Garbaniwas ki isim chaiba Narasingha Maharaj ki Sri Chaitanya Das asina chingmane Maharaj Bodhchandra na masagi oiba hiang hiren sakhide ingsok 1958 da mahakna tongkhiba hiang hiren adu mapaibungo Maharaj Sar Sursan gi matamda sarambani aroibo oina 1958 da tanakhiba hiang kumai adugi matungda chahi 30 hena hiang hiren asi lamhangda hundoktuna taaduna leibadagi ingsok 1959 da Manipur State Museum na khunjallaga mahusagi saktamga manana nauna semjenki nauna semjillaba hiang hiren asi miyamna yengba yanaba Manipur State Museum gi compound da kinki wangangdaba itihas ki sakhi oina Manipur gi puari yengba lakpa mipum khuding da khanghanki Sar Sursan Maharaj ki hiang hiren asi sakhibagi wari amuk nauhongna na ningsingbada nungaigani ningje Saitharol kumbabada asumna thengne sakap 1952 langban 13 thangjada hiang hiren yanabagi awang lamda amak chamba hanjabana chingba lai khurumba chale kunmangani sagol senda langban gi sankrati hawe adu numitta kamsonda hiang hiren yanaba thungleye kumbabada kamson haina iramliba si achumba maming kamsom haiba kunna duni sana konung lomgi pau matungina hiang hiren sanaba uyanba chatpa si khetri mayum sengoi jamba amasung magi manau nipa kulam jat sing amasung thokchom kan hai lambuna luchingba miyoi tara kamson khunda uyanba amasung hi saba chalami hiang hiren sabagi makok thongba mistri di kaisham thong elangbam leikai dagi
Soren Sangbam Ibomcha Singh Orfe Keval Ram Singh amasung Moirang Khom Saugai Jam Leirak-tagi Kuman Them Madhu Mangol Singh ni. Hiang Hiren Yan Bachatpa Matamda Imphal Lomdagi Maiba Maibi amasung Pandit Kaya Chattuna Uning Thau asi Yandringaida Sana Kunyai Hunduna Irat Puja Pangthoklaba Matungda Uda Singjang Tharami. Khamsom Yamna Chauba Khul amani. Upper Khamsom amasung Lawar Khamsom haiduna Sarukani Thokna Khaidui. Chingi Khul ayamba Matawa Sumna Ani Thokpana Yamani. Khul Singh asi ahanbada nan Christian oina haibadi mapa mapui oiba natki chanabi chalambadagi yumna kharana Christian dharma laurakpadagi punna leiminaba nungairaktraduna makhoi makhai tongana songthoraktuna leiba hunarakhi. Ngasi phauba Chingi Khul ayamba Christian amasung nan Christian haiduna ani thokna khundaduna leiri. Sahi cha kayagi mamangdagi hauna Khamsom Khuldagi Hiang Hiren Sanaba Uning Thau Yanduna Laki. Manipurgi Chingi Mafam Kharadasu Uning Thau Hawi. Adubo Hiang Hiren Sabayana Matik Chana Chau Sangba Uning Thau di Khamsom Danatana Ataida Pangde. Mau Maram Gatainaba Tamenglongi Chingsang Kharada Uning Thau Hawi. Tawigu Masung Madubu Yalaga Singnungda Hiang Hiren Saraga Imphal Tana Puraknaba Upai Leite. Lambi leite. Isingi lambi da purakadabani. Isingi lambi leiba mafam thiba tangai phade. Manipurgi kha thangbada leiriba chingsang sing Surchanpur romda uning thau haude uchan ngaktani. Manipurgi kha nongpok thangba saruk Myanmar ga tainaba tengno pallomda so tan tolhau khangra uchan amasung chingsu gum manatana uning thau haude. Maram asina Khamsomdagi uning thau yalaga Hiang Hiren Sabatabani. Mafam madudagi Iril Turengi Marinda hi adu chingaklaga Lilong Yorakpada Imphal Turengi Marinda Hangatna Muk Chingkalaktuna Manipurgi Sana Kunung Yorakpada Laina Thoi. Mamangai dagi hauna Uzawama Irai Laina Hektamak Yan Bayaramde. Mangjawnana Ningsing Bathoktraba Matamdagi Lairaklaba Chanabi Matungina Aruba Irat Puja Pangthok Patangai Phade. Maramdi Khunja Singna Uning Thau Laini Haina Lawi. Khwaidagi ahanbada Khunja Singna Unungda Changduna Hiang Hiren Sabayaba Matik Chana Chauraba Tinjang Kaijangdaba U Thiba Chatkani. Chap Chaba Pawadu Panglaga Madubu Yanaba Hunabi Matungina Irat Puja Taugani. Sana Kunung Lomdagi Lakiba Amaiba Pandit Singna Maitegi Chanabi Matungina Sana Kunyai Lopa Kunyai Hunduna Puja Tawi. Khamsomgi Khunja Singna so Singmi Singi Chanabi Matungina U adugi mamangda Yanba ama Yelhing Thagani. Adugi Matungda Uzaw adugi mamangda Lasing Mapop Ahum Thamgani. Amasung Madugi Mathakta Yot Matek Amamam Hapkani. Lasing Mapop Ahum adugi mamangda Yerum Amathamduna Iratkani. Mathangda Sing Machetahum Lasing Mathakta Hapkani. Yu Sukhara Haigani. Aduga Ugi Laida Thoni Zagani. Nasana Suoi Baikoina Katsariba Polam Singasi Harau Harau Lausin Biro Amasung Uzawadu Piro Hainani Gani. Masina Irat Pujagi Ahan Batangkakni Amasung Unungda Pangthokpani. Masigi Matungda Miyamadu Kunda Halaklagani. Irat Pagi Thoram Pangthokliba Khul adugi Mai Badugi Mangda Paugani. U Yanbe Yani Yaroi Haibadu. Mahakna Mang Tamgani Amasung Mangda Yare Hairabadi Irat Thoni Yani Suba Sarukadu Amuk Pangthokani. Mathangda Pangthokadu Riba Irat Pagi Mawongdi Ok Lava Mapuraga U adugi Makhongda Sarel Changani. Chayamana Machintumna Idlaga Maduna Ok adugi Thamoida Tinduna Siraba Matungda Oki Iedu U aduda Taishangani Amasung Laida Thoni Zagani. Unung aduda Asumna Puja Tauringaida Khul Manungda Su Atopa Irat Thoni Gi Thauramama Pangthoi. Khunda Iroyama Mangakta Nauna Taba Thauri Ahanba Ama Huksin Bire. Thauri Edu Iroi Mangakta Amuk Hoktoklaga Madu Umang Tana Puduna Chatlagani. Amasung Yan Gadauriba Uning Thau aduda Katkani.
nungda phumliba wakhalonde thauri aduna iroi gi mahut silabani iroi amasu lai de katle hairibani lai de katlaba iroi adu uyan banumita khul adugi yumna khuringda matum amamam yengani makok aduna khulak pagi damaktani khwaidagi hena ikai khumnaba utpani mahakna iroi makok adu magi mayumda theli chingnungda changduna u makhongda irat puja tawba loiraba matungda khunja sing adu mayum mayumda hanarakle amasung mi pumnamak maibana mangda tamba ngaiduna ahing adu lelami maibagi mang nungaitriba makhai u yanba yade mang tamba si chingmi singge achet pathajaba ma oina leibani maibana mang phare laina u yanba yare haina paudam labada khul hongna chatuna makhutta singjang paiduna unungda u yanba chatkani khulgi maibana ugi masada ihana hana singjang thaba hongani Sursan Maharaj ki matamda sakhiba hiang hirena sigi asangba phut marifu khare hele pakpana phut marini masi tanaba sarakpada sijinaramgadaba uning thopambi adu kayam yamna wang chauramgadage haibadu mit wisinduna yengbirabadi soidana ugani uadu yamdrabada phut chamagi mathakta soidana wanglamgani asigumlaba wang thoiba uning tho ama yan bahibasi araiba thabak natte mi tara kunna yan mangamba u natte mi chama chani gi mathakta khul hoduna chatlaga ihan hanba tangai phadaba thabak koina ujaw adugi nakal yet oida leiriba leipak pumba yopak na mangjongna na loina bak kothokani aduga u adugi mara amasung maru thidokani adugi matungda pambi gi mara sing adu matek matek kaktuna lawthokani mataw asumna ujaw gi akoibada phajilliba mara mayam adu kakpaloirak pagaloinana u adu mathanta tapna tuthangani adu phawba khunja singna ngaigani uning thogi masada singjangna kaktuna yanba yaba natte yanba yadabagi chawraba maram ama leiri aduk wang chawraba ujaw amana khanghaudana turakpa matamda arumba bhara amasung akanba safuga loinana nungai de yeiba tarabadi u adu popkani poplabadi hiang hiren saba yaroi ani subada ujaw aduna khangtu turaklabadi yaliba mi kayagi khudong thiningai ni sokpa panba amasung siba phawba yai kinabadagi mara kaklaga tapna tuhanba si mamangai dagi hongna khunja singna sijinaraklaba pambai ni ujaw adu turaba matungda ningthauna sana konungdagi tharakpa maitai khudhaiba singna u adu muk kaple chawba sangbagi na pire madugi matungda khamsomgi khunja singna hi saba hore hiang hirena si u yanpham suklaba chingi lokchap adumaktada tha kayamarum changna sakhibani khamsom khulasi thaina mamangai dagi hongna hi sarakpa khulni amasung hi sabada thoidokna heithoi singthoi bagi damak maming chatli Manipur gi tampaki lamda maroina loktak amasung Manipur gi kharomda leiriba pat mayam asida sijinariba hi ayamba khamsomda sakhibani sahi amagi manungda hi yankhaidagi chama phawba sai asaba hi singado maitei lalonba singna iren turen gi marilda puraktuna Manipur gi mafam kayada yonbagi karbar chatharami hi gi chawba sangba phut asuk sangba haiba chanaramde madugi mahutta kuning taba tu taba thagai taba haina hi gi chawba oli kuning taba hi haibadi kuning tarani thoi sangba hi khangnagani thagai taba hairagana thagai tarani thoi sangani hi adugi apakpagi saruk tarani thoina hi gi asangba oigadabani sahi khudingi tampak lamdagi hi lalonba maitai kaya khamsomda hi leiba laklami matam maduda hi karbar toramba singde pukhau tomba brajamohon singjamai gi babudhon anganghal kwakaithel gi mera amasung koingone ngaside khamsomda hi saba lepkhre ingsok lising amaga chamapan humudra nipan dagi hongna khulakpan hi sabada thingba thamkhre maramdi hi ama sanaba honabada uge ayamba sarukti singjangna kakpada hangmai oiduna arembada manghalli haibadagini
hiyang hiren saba matamda supnagi khamsomgi khunjasing ngaktana sakhiba nate Maharaj ki sana yathang matungina Manipur gi machi masida leiba chinggi jati sing tangkhul maring amasung khongsai na sing basu saruk yakhi mi pumna makaduna unungda leithaduna tha kaya mukchang na sakhiba hiyang ni hi sariba sing aduna chanaba imphal dagi ngari phabo lengkot ta haptuna maitai singna khul tana thilaklami hi saba loirakpa matamda hi adu lokchap tagi singkhalaga amuk chingkha tana hiren turen mapan da chingthabagi matam yaurakle hiyang adu sabana kharabu laina thoi madubu chingkha tana chingthaba sini khwaidagi luba mi asoka pan nangba siba phawba yabagi khudong thiba leiba thabak kam oirami hi adugi arumba du mon kaya ton kaya oiramgadabano haibado mit uisinduna amuktang yengba yai masibo matau karamna chingmi singna yamna hei singna chingkha tana purakpage ahanbada jungle kaktuna mile mari manga sangba lambi ama sematai maramdi hiyang adu chingthanaba lambi leite adugi matungda hi adu nakal ani da nareng hullaga yamna uiba mapop chawba uri makhalamana nak yeta chetna pulame uri adu manak tahauba chawba upalamada koina yeselaga uri maton aduda mioi chama chanina pairaga khangduna lerame samna hairabada hi chingthaba matamda hi aduga chingliba sing aduga hakthengna hande marakta ujaw achawba amana khallaga hi adu pulliba thauri adu khajik khajik thadabani chingthadringai mamangda hi na lakadaba lambida lafu matup matup thalu oina pareng oina thaduna thamme masi hi du chingbada komna chatpa yanaba amasung hi gi makha adu nungai da chingbada soktanabane chingba hubasu araiba thabak nate ahanbada hi adu khajiktang bo lengba ngamkhrabade adum chingba chali maram asina ahanba phuppa si akanba pangal lama changi miyamna amatta oina chap manana pangal puthoktuna saphu pigani madugina bak khulakpana luchingduna hoi lawba changi kamchomna hiyang chingbada hoi lawba maroldi ho khangloi miyamna khumi hoi amuk lawi o hayo miyamna khumi hoi akanba saphu pire hi adu khajik khajik lengle amuk chatpa horakle matam aduda miyamna oh hey hoi haina singthare hi gi arumba bahar aduna taktharaktuna angamba lokta paithakidanabagi damak mi kanglupamana hi gi narengda pulliba uri aduda kanna yanduna khara khara phai matawa sumna hiyang adu phutchama chani intharaklabada narengda pulliba ni suba uri adu amuk manak nakpa upal amadi yasalaga ahanbagi uri adu amuk thadokani asumna nagya tahuriba usingda urina yet yetuna makhada paithakidanaba yamna wana numit kayani changna hiyang adu khajik khajik putharakpana chingkhongda cheliba iril turelgi mapan kana purami amasung mafam aduda thamduna irin turena changjau pana chenba matam ngaiduna leirami irin turena nongju thagi matamda changjau pana chelakpa matamda hiyang adu turena singtharaga ising lambida lelong tana purakhi kamsomdagi lelong phawa irin turelgi turel matungina purakpada numit kaya marum chupna awaba kaya mayokna duna maitai amasung chingmi singna punna saruk yakhi lelongdagi imphalda turen marinda hangatna hongalaktuna moirangkhom phawa purakhi moirangkhomdagi konunggi thangapat tana chingduna puraga hijagangda thamkhibani madu ingsok lising amaga chamapan kunthra mathoidani sar sursan maharajna hiyang hiren amasage ningakpadi matam sangnagi mamangdagini haibasi chaitharol kumbabadagi aikhoina khangba ngami madugi pramandi hiyang hirena sana konungda thunglabadi ingsok lising amaga chamapan kunthra mathoidani hi thamnaba hijagangdi lising amaga chamapan kunhumdoida sakhrabani lising amaga chamapan kunthra humdoi ing sakapta lising amaga chanipan yangkhai manga langbangi humni sagol senda
Maharaj ki sana khongnet hi gi maming thole awang phalo lei makondagi samu khongna chatna indalakpa maidingu tubi isam thoba sana khongnet hi pamelaki isam chaiba wakyai khamlang pamsaba kolo mingbu chunaiye nauna semjilaga khilliba hi asi Serjut Maharaj Sursangi pamelaki isam chaiba haiba hiang hiren adumakne maming asi Sursan Maharaj ki phambal minglen tubi sam thoba haiba sidagi lauduna thon khibani Luang Singna ihana hana Manipur hi saba hudok khibani Krista gi taret suba sarapti da Luang ning thopun sibana panba matamda hiang hiren saba hokhi Luang ning thopun sibana Manipur gi nongchup chingsang da leiba loiji gi kangla haitup pok haiba maphamda palame hiang hiren sakhibagi wari asi hijing hirau amasung hirel koba maitei gi ariba puya singda marik chumna iri Luang ning thopun sibana nongma singda turel mapanda koithokloi nongju thawaiba maramna turel ihaurak-tuna changjau pana chelame maram asina mahakna turel adu lan mangamnamde matam maduda mangonda yamna ngakna thokpa mahurame langban kaujeng chawbisa machinda khikloi akangba masiklaga isel kallaba paklaba turen adu irai laina lanthokirame madu ubada Luang ning thopun sibagi thamoida akanba ithin nama phaurakhi matik chana chawba akangba u amagi matengna taibang mioi bai khoiso irai laina lanthokpa ngamgani haiba wakhlon ama phaurakhi ningthongna konungda halakle angam mathau tanare magi manai nungbang wanmit khu khudhaiba amasung luang wang manai sen haiba anida hi saba yaba matik chana chawba uning thau thiruna ba thodang sinarame makuta singjang paiduna miyam hauna nongchup chingsang thungna u thirakpada kowe ingel gi chingda chap chaba uning thau ama thingnakhi u adu yalaga mafam maduda hi sarame amasung maduna Manipur gi ahanba hiang hirelni tala pamel wang thoiba uning thawadu matau karamna yan khiba yalaba matungda u adu chingba yadaduna leiba matamda matau karamna chingakpa asina chingba wari asi hijing hirau hairiba puya aduda kupna iduna thamlamni hijing hirau re iri hiang hiren adu saba loirabada Luang ning thopun sibana hi aduda kanabu ihan hana tonghan sige haina khanarame mamai thangda magi mayamba pudang kot khutkoibana onkiba sangai gi makok akangba adubu mayamba makni sakna hiang hirenda tonghanki sangai haiba sasi pudang kokna onkibagi samlappa waridi nongma pudang kokna makhutta paya sinaba makhok sangba thoba thang sangai ama pairaga sumangda paya siduna leiringaida magi nupina pangdaba nupani haina thina chaibada ikai man khraduna pairiba sangai aduna mahak mathanta masagi manga kakthatuna sijarame amasung sangai onduna chenkhirame pudang kokna onba sangai adu siraba matamda magi makok adu ningthona lousinduna thamke madugi sangai makok akangba adumakni Luang ningtho punsibana hiang hiren gi hiruda thetuna hiang tanakhiba hiang hiren gi makokta theliba sa si sadharon praja singna munna khangdabadagi chinglai makok haina dum kaunakre Ingrezi haiba pandit kharana muk dragon haina muk su semdokre tasengbadi animakasi amatta chumdaba ngaktani achumbadi thelibasi sangai makokki saktamni puyagi warina takli puyagi matungina maitrabakta ihan hana leipak hauna hiang tanabasi luang lei turendani luang singna sinba kumaini matam adudagi hauraduna sum chatharakpana Manipur gi ningthau singgi hiang hiren saba matamda masi ani longba sangai makokna leitengduna lakhi hiang hiren gi hinau gi saruktana kuman kwak palaitom pambagi makok theli masigi maramdi maitai ningthau thawan thabagi matamda thokhiba puari gi oiba thodok amaga mari leinai thawan thaba hiral ko puyada sumna iri maitai ningthau thawan thabana panba matamda maitai singa kuman singa yamna yengthinarame
Tawan Thabana, Magi Machanupi, Kaino Singkai Thanbibo, Kuman Ningthoda Thajarame, Lepakani Marakta, Afabamari Tamnaba, Tauranga Moina. Adubo, Toina Kanaba Lakide, Ahoinadum, Kuman Sing na Maitai Ningthawa Hatnaba Taurang Torame, Lona Watanaraba Matunda, Kuman Ningthona, Maitai Ningthaw Tawan Thabada, Hairem Kunjan Singna, Yamna Ot Naiba Taure. Makoigi mathakta landabiyo amasung lan ngamduna halakpa matamda kuman gilamda pothaduna matam khara leibiyo haijarame toigu masung manungda lona maitai singna hairem kunjandagi halakpada kuman singna lomduna leiraga makoigi mathakta landaduna maitai singbu hatnaba sarau silame maitai singna hairem kunjanbu ngamduna halakpada kuman gilam yausilakpada Tawan Thabagi Machanupi Kuman Ningthogi Taloina Maitai Singda Chen Kro Haiduna Makut Khatuna Ingit Toraklami Ingit Adu Phangbada Maitai Singna Konglei Thuna Higi Mamai Onduna Kuman Lamdamdagi Mayum Maikai Panglaklami Toigu Masung Mangjongna Sinakraba Lalong Adugi Matungina Kuman Ge Thoba Kwak Palaitom Pamana Tawan Thabagi Hiang Adu Hiru Paiduna Hi Parame Maitai Ge Thoba Tauria Elangbana Kwakpana Tauriba Adu Uraduna Mahakpu Hi Mathakta Singkhalaga Makutta Pairiba Nau Aduna Mangak Kaktuna Halame Adugi Matungda Kwakpagi Akakpa Makok Adu Himaida Thetlaga Maitai na Kuman Bu Maithiba Pire Haiba Utpa Oina Hi Holaga Laklame Maraibak Maitai Lamdam Panglakhi Maitai Gi Puari Gi Thodok Asi Ningsingba Oina Hiang Hirengi Hinauda Mi Makokama Una Saraga Thetpa Si Matungda Chatnaduna Lakhi Matawa Sumna Hiang Hiren ama Sabada Tangai Padana Yaugadaba Si Higi Hiruda Sangai Gi Makok Amasung Hinaudana Kuman Kwakpagi Mahut Sinduna Una Saba Mi Makokama Thetpa Sini Thaina Mamangaida Manipur Gi Mafam Amadagi Amada Chatnaba Amasung Pochai Puthok Pusin Taunaba Lambi Lairamde Ising Lambida Hi Tongduna Puba Natana Atai Pambai Leite Maramasina Hi Amagi Kanava Thaduna Loiva Naiva Nate Langi Matamdasu Hina Choba Thodang Lorame Moirang Amasung Kuman Singna Loktak Mapanda Kundaba Maramna Hi Honbayamna Hirame Amasung Isingilan Matamda Makoina Maitai Singbu Tatana Maitiba Pirame Maramasina Maitai Singsu Hi Sizinaba Kuloinaba Hiang Tanaba Si Sanaba Makalama Amasung Hai Singba Tanaba Amawaina Pukning Thogalame Masigi Matakta Maitai Singna Hiang Hirena Si Laininga Mari Lainaba Thauram Kayada Sizinarami Haibasi Thaboi Nongkhairon Amasung Jenglairona Singba Ariba Puya Singdagi Kangmangame Maitai Ningthau Singna Hiang Hiren Tongduna Hianggai Kumbaba Amasung Langban Laisha Tanba Haiba Kumai Kaya Pangthoknarame Ningthauna Hiang Kumai Tawduna Leipak Leichau Kunjaunaba Sahi Khudingi Hianggai Amasung Langban Thada Hiang Tanarame Maitai Gi Thajanaba Matungina Maharaj Garbaniwas Ki Sana Khongnet Hiang Hiren Aduna Tawding Sana Pakhangba Isam Chaiba Hiren Haiba Pakhangbagi Sayon Lauraga Karang Loktak Kafut Irenda Tubi Pakhangba Jinglai Pakhangbaga Tinaduna Tawding Sana Pakhangba Isam Chaiba Hiren Sana Kauduna Loktak Ki Karang Jinglakta Leibane Samla Pawarida Garabaniwas Ningthaugi Sana Khongnet Hine Pisum Singda Hoba Loyamba Leina Sava Hiang Hirene Pisum Singya Mongba Kangla Yathok Pamiren Mapanda Hoba Una Hiang Hiren Savane Thanga Karang Sing Yoruraga Higarak Pada Hiang Thang Yoraga Kunung Yoba Yadre Sarang Sagup Sairakladuna Tanna Karang Loktak Ifut Hirenda Tubi Pakhangba Jinglai Pakhangbaga Tinaduna Loktak Ironungda Luptuna Leiki Hiang Hirenbo Maitai Singna Pakhangba Makni Haina Luna Kali Hiratnai Hiang Tanaba Hodringai Mamangda Maiba Maivina Hiang Hiren Adugi Mamangda Irat Puja Tauduna Pakhangbagi Sakti Chenaba Lairon Kaya Soli Hiang Tanaba Loiraga Hizangangda Thamba Matamdasu Laining Laison Galoinana Yamna Kina Luna Thammi Hiang Hiren Nangna Ingna Chikna Hizangangda
Sahi chuppa pothaduna leibagom leipak ase ingna chikna panbo oihanbiyu haina thungnijai. Maram asina hiang haibasi achamba hi nate. Maitei singna masibu lai makni khannakinai. Maitei gi thajaba matungina nong sudaba maramna kung kangba matamda hiang hiren thanga bata thadarabadi nong chugani haina thajanai. Maitei singna thajanaba wari amalai. Garbaniwa sana khunet hi tonglong ngamba hi matai manawani hojiksu ikai kum sanaduna leiriye. Garbaniwa samjai khurai lakpana nonga khraba matungda sana konungda hijangangdagi loktak khongjin yauna matom ta kumthagiduna hojik phau leiriye. Angakpani Maitei singna hiang hiren buluna khanjaba sidi. Matamgi matungina hiang hiren pumba pakhangbagi saklon laurakhi. Aikhoigi thajanabagi matungina hiang hiren kaya lai onduna loktak ta luptuna leiri. Pakhangbana salai taret kining thosingda nongma thawai panba manga piu hairubada ngamdrabada kuman ning thauda hairubada kuman ning thauna thawoidana taurakpadagi pakhangbana sauduna tera marubu pani haina pijaduna ngauraduna hiang hiren adu tongduna kuman ning thauna karakpada nongpok chingda yeisinduna hina nungwaikhre masana sikre. Nongpok chingya tamyada wakyai hirau khon tanaiye chali sanaiye kuman pokpani kuman ning thaugi nungni hini khango. Loktak higarakpana hiang thang mamangi haipok chingda hitangkiye. Hojik phauba kumangi nungni uptuna leiriye. Chingya nongpok thangbada unaraga laichuye. Hiang tanaba haiba sina Maitei khwaidagi chawba miyam tinba amasung miyamna pamnaba kumai ama oirami. Hiang tanaba si turenda tanade. Ningthauna magi konunggi akoibada thangabat chawna tawduna hiang tanafam semlami. Hiang da tinba miyam amasung miyamgi irang angakpani. Kari amuk haigani hiang tanaba haiba kumai asidagi Maitei londa anauba wahai praman panthai kaya sijinaba horakhi. Kudam oina matang sadana mi amana samnadaba wa ama ngangakpada hiang tanaringaida tumbagi sel thauba haiba praman tongnai. Matawa sumna mi yamna tinba kumaibu hiang kumaidu mangaire hainai. Hiang da tinba miyam asi Manipur gi leijaba mi pumba loina bak thoraktuna hiang yengbagum tawi. Maram asidagi mi asi hiang phawbada mukta ukhidri haiba pramana si Maitei londa thorakhi. Maramdi hiang dadi mi pumna mak loina amaga unabagi tanja phangi. Hiang numita udraba mi edudi swaidagi mi oiramlaroi natraga amukta udri haibagi arthane. Hiang tanabadagi Maitei gi thabanda hianggai haiba wahi asi thorakhi. Maramdi hianggai tha asida sahi khudingi hiang tanabagi kumai pangthokhi.